Dokmoka Police Station kaparlo Doidak Inglong along ongdung risim kangtang kelong aphuthak Karbi Anglong SP methang asai hem along pherangke amei kangni. Raki hormu penpen inut abangphu Bokajan Raikom Saiki arideng kachingnang. Ingdeng 18 Karbi Honghari Amei karcho. Ilonijan Eastern Range kaparlo Tokolangso Forest Sub Beat along staff kave ajok kesung nang. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arju pon-ik sene. Karbi Anglong along ta risim kangtang ke-ot atum anta sorkar atum pen lamdon chetoksi Karbi Anglong along monsam dolo. Karbi Anglong Raikom Saiki atum pen kedo kacherok tok ajok Doidak Inglong risim kangtang kapathu do pu joijoi pen birta kelong atengsi kedamtang There niphai 15 arni DSP Nahid Karishma pen japon linsi Dokmoka Police Station Raikom Saiki atum penpen Doidak Anglong an pale damsi ongdung risim kangtang longle arlo kipip apot kelong pon. Laso ahut AK-56 rifles ebong, sten gun ebong, .32 pistol ebong, 9 mm pistol ebong lapen ke amu kereng mu 68 an long pon. Labangso alam aphuthak pen There niphai 16 arni Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia APS amethang asai hem along pherangke amei ingni ponlo. Labangso pherangke amei along SP pen kaningje pon ateng ke Dokmoka Police Station kaparlo angkang along pen pangthek thekthe atum pen ongdung risim kangtang kapathu apot long ponlo. Labangso risim kangtang komat atum pen tong kapathu ponlo ne non amat ke pu thekthelang. Laso aphuthak non rit arli pasai deng pon bomlo. Lapen ke Karbi Anglong along non mat ke risim kangtang ke-ot asong mahang kapathek thu puta avelang pusi pherangke amei along pachini pon. খবৰ সূত্ৰত ভিত্তি কৰি আমি আমাৰ DSP headquarter, আমাৰ OC Howraghat, তেখেতসকল এটা অপাৰেশ্যন লঞ্চ কৰা হয়। ডকমকা থানাৰ আণ্ডাৰত দৈদাক পাহাৰ, এইটো মানিকপুৰ বুলি কয়, সেই অঞ্চলত আমি এটা বিশেষ খবৰৰ ভিত্তিত আমি তাত এটা অপাৰেশ্যন চলাওঁ আৰু আমি মাটিত পুতি থোৱা অৱস্থাত কিছু অস্ত্ৰ উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। তাৰ ভিতৰত এটা AK-56 rifle আছে, এটা ষ্টেন গান আছে, দুটা পিষ্টল আছে, এটা 9 mm পিষ্টল, এটা .32 পিষ্টল আৰু নটা AK-47ৰ মেগজিন আৰু 88 ৰাউণ্ড AK-47 এমিউনিশ্যনছ আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। আৰু এই সংক্ৰান্তত আমি ইতিমধ্যে এটা আমি আমাৰ তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছোঁ আৰু আমি এই কোন সংগঠনে তাত থৈছিল বা কি উদ্দেশ্যে থৈছিল এই তথ্য উদ্ধাৰ কৰিবলৈকে আমি বৰ্তমান আমি আমাৰ তদন্ত আমাৰ জাৰি আছে। তাৰ ধৰণৰ যদি কিবা ক'ৰবাত অস্ত্ৰ ভাণ্ডাৰ আছে আৰু আমাৰ যদি আমি আমাৰ চ'ৰ্চে গম পায়, আমি ডেফিনেটলি আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু আমাৰ তেনেকুৱা চেষ্টা অব্যাহত আছে আৰু ভৱিষ্যতলৈও আমি এনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ প্ৰচেষ্টা থাকিব। আৰু আমি আমাৰ যি কটকটীয়া নিৰাপত্তা ব্যৱস্থা সেই অলৰেডি অব্যাহত আছে। আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং জিলা আপোনালোকে হয়তো লক্ষ্য কৰিছে যে আমি বিভিন্ন জেগাত আমি তালাচী আমি চলাই আছোঁ আৰু আমি বিভিন্ন অপাৰেশ্যন আমি কৰি আছোঁ। গতিকে আমি তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি ক'ৰবাত আছে আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'ম বুলি ভাবিছোঁ। নতুনকৈ কিবা সন্ত্ৰাসবাদী সংগঠন আত্মপ্ৰকাশ কৰা বুলি আপুনি গম পায় নেকি কাৰ্বি আংলং জিলাত? এতিয়া তেনেকুৱা ধৰণৰ সংগঠনৰ তথ্য আমাৰ হাতত নাই। এতিয়া এই আৰ্মছ এণ্ড এমিউনিশ্যনখিনি কোন সংগঠন জড়িত এতিয়ালৈকে আপোনালোকে উদ্ধাৰ কৰিব পৰা নাই? হয়, এতিয়ালৈকে আমি কনফাৰ্ম হ'ব পৰা নাই। আমি এতিয়ালৈকে মানে যি আমি চ'ৰ্চে দৃঢ় হোৱা নাই। জনাইছে, তেওঁলোকে কৈছে নেকি যে অমুক সংগঠনৰ বা এতিয়া আমি এই কথাটো ব্যক্ত কৰিব খোজা নাই, কাৰণ আমাৰ তদন্ত যিহেতুকে অব্যাহত আছে। তদন্তৰ পিছত আমি শেষ হ'লে আমি গম পাম যেতিয়া, তেতিয়া আমি লজিকেল কনক্লুজনত আহিলে আমি জনাব পাৰিম যে কোন সংগঠন হয়। ঠিক আছে, ইয়াৰ বাহিৰে আপুনি কিবা যদি আৰু সংযোজন কৰে, কৰিব। আমাৰ, আপোনালোকেতো দেখা পাইছে, আমি আমাৰ যি দায়িত্ব আমি পালন কৰি আছোঁ আৰু আমি আমাৰ বিভিন্ন জেগাত আমি তালাচী চকী আমি ইতিমধ্যে আমি সষ্টম কৰি ৰাখিছোঁ আৰু গাড়ীত সৰবৰাহ কৰা যিবিলাক অবৈধ বস্তু, এইবিলাক উদ্ধাৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি যি প্ৰচেষ্টা চলাব লাগে, চলাই আছোঁ। গতিকে আমি সংবাদ মাধ্যমৰ পৰা তাৰ কাৰণে আমি সহায় সহযোগিতা আমি বিচাৰিছোঁ, আমি কোঅপাৰেশ্যন বিচাৰিছোঁ। আৰু ধন্যবাদ। ড্ৰাগছৰ ক্ষেত্ৰত এইটো এটা বৰ ভয়ংকৰ মানে হেৰি নেটৱৰ্ক, যিটো ম্যানমাৰৰ পৰাই হওক, মণিপুৰ হৈ পেলাই আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ডিমাপুৰ হৈ কাৰ্বি আংলঙত প্ৰৱেশ কৰে। আমাৰ প্ৰতিখন গাড়ীতে চেক কৰা হয়নে? মাজে সময়তো আপোনালোকে উদ্ধাৰ কৰিছে, এইটো মানে কাৰ্বি আংলং আৰক্ষীৰ কাৰণে এইটো এটা সফল বাৰ্তা। কিন্তু কথা হ'ল যে প্ৰতিখন গাড়ীয়ে কৰা হয়নে? কিয়নো অহৰহ আহি থাকে তাৰ পৰা। কোনখন গাড়ীত কেনেকৈ আনে, কি কি প্ৰক্ৰিয়াৰে আনে, আপোনালোকে আমাতকৈ বেছি জ্ঞাত। গতিকে প্ৰতিখন গাড়ীতে তেনেকুৱা সন্দেহজনক প্ৰতিখনত কৰা হয়নে? প্ৰতিখন গাড়ীতে আপোনালোকে চেক কৰে? আচলতে প্ৰত্যেকখন গাড়ী চোৱাটো সম্ভৱ নহয়, কাৰণ প্ৰত্যেকখন গাড়ী চাবলৈ হ'লে গোটেই ফ্ল' যিটো থাকে, ভেহিকেল মুভমেণ্ট যিটো ফ্ল' আছে, সেই ফ্ল'টো ডিষ্টাৰ্ব হৈ যাব। কিন্তু আমি তথাপিও তাৰ মাজত ছিলেক্টিভ গাড়ী, আমাৰ কিছুমান ছিষ্টেম আছে। আমি কিছু গোপন সূত্ৰৰ খবৰ পাওঁ, কিছুমান ৰেণ্ডমো কেতিয়াবা চেক কৰা যায়। এইটো পৰিস্থিতি অনুযায়ী আমি চাই পেলাই আমি উলিয়াওঁ। যেনেকৈ আজিও ৰাতিপুৱা এখন গাড়ী আমি পাইছোঁ, প্ৰায় 600 গ্ৰাম আমি হেৰইন আজি পাইছোঁ। আজি ৰাতিপুৱা আমাৰ খটখটি থানাৰ আণ্ডাৰত আমি আজি পাইছোঁ। আজিও এটা অভিযান অলপ আগতে হৈছে। গতিকে এইটো এটা inter state international trade হয়, ইলিগেল ট্ৰেড। গতিকে আমি আমাৰ পিনৰ পৰা আমি চেষ্টা অব্যাহত আছোঁ, যাতে আমি এইটোৰ পৰা প্ৰতিৰোধ কৰিব পাৰোঁ। আৰু আমি আমাৰ চেষ্টাৰ ফল আপোনালোকে ইতিমধ্যে দেখা পাইছে, আমি কিছু আমি সাফল্য হৈছোঁ। গতিকে আমি আশা ৰাখিছোঁ যে ভৱিষ্যতলৈ আমি আৰু কঠোৰ হৈ পেলাই আমি আৰু মোৰ পাৰ্টিকুলাৰলি চাই পেলাই আমি যাতে উদ্ধাৰ কৰিব পাৰোঁ। আচলতে আমি জনা মতে ভিয়েটনাম আৰু There niphai 16 arni Khatkhati OC, C20 CRPF camp Bokajan lapen ke Bokajan Police Station raikom saiki atum pen Khatkhati Police Station kaparlo Gautam Basti along gari motor kacheleng along kiri kakurukdun asai kedengponbom ahut ihum Chevrolet registration number AS02 G 4447 along sabon ahom homphli 18 an longponlo. Labangso sabon ahom along raki hormu mate heroin 625.74 gram an longpon. Labangso gari katevar abangphu Bhadra Dhotia, Tinsukia asor pusi pangthekpon. Bokajan raikom saiki atum pen labangso raki hormu lapen ke kachingnangchek abangphu aphan cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Kedamtang 2005 aningkan Karbi Honghari Amei pu isi mahang pathekponsi aningkanvang ta nangchorchobom vangbomlo. Lapuson thakthaksi pining ningkan 2023 aningkan anke Karbi Honghari Amei ingdeng 18 keplenglo. Lasi Karbi Honghari Amei ingdeng 18 kechok mate amahang kapathek arni hokponsi archoponlo. Labangso Karbi Honghari Amei karchopon along Hemphu Mukrang lapen ke Rasinja Arnam atum aphan kethok kejir asai dengponlo. Lapen ke aphisi Karbi Honghari Amei alama setame pangjarponsi ingsamjin pen labangso Karbi Honghari Amei ingdeng 18 kepleng ketalon chunponlo. Ilitum aphan pini ningkan 18 Karbi Honghari amahang kethek katalan along ilitum chikimo ponnang, lasi labangso alo kangsai aphan neli akehai tulonang. Number 6, Karlitang Bodon Chandra Kramsa, alangli ke Hamren. Kedamtang 2005 aningkan Karbi Honghari Amei pu isi mahang pathekponsi aningkanvang ta nangchorchobom vangbomlo. Lapuson thakthaksi pining ningkan 2023 aningkan anke Karbi Honghari Amei ingdeng 18 keplenglo. Lasi Karbi Honghari Amei ingdeng 18 kechok mate amahang kapathek arni hokponsi archoponlo. Labangso Karbi Honghari Amei karchopon along Hemphu Mukrang lapen ke Rasinja Arnam atum aphan kethok kejir asai dengponlo. Lapen ke aphisi Karbi Honghari Amei alama setame pangjarponsi ingsamjin pen labangso Karbi Honghari Amei ingdeng 18 kepleng ketalon chunponlo. Pulo itum Karbi Honghari ajutang ajubat ilam iki deng sumpot pen danglok ason kaprek kaprek ilitum sorkar along ta ilitum kachesong nangji alam do. Lasi labangso alongsi nelitum pini anta nelitum kachesongpon ilam iki ingtang nangji, deng sumpot chan nangji, bala, lapen nelitum Karbi ajutang ta ansose angsong an keponji aphansi nelitum bor-iponbomlo. Tangte TDP amei pen anparta longri 12 do, la longri 12 along non amat kedotang nelitum keseng pontang abang ke longri amei abang, Amri longri amei, lapen Chinthong longri amei, lapen Rongkhang longri amei, anparta Nihang anatthu ahin ta nelitum Lumbajong longri amei ta keseng pon, la longri amei keseng pon-etlo. Si karkli abang ke lapu helo, Hemphu bojon thom. Hemphu bojon thom, Hemphu ta kanpar-e, Mukrang ta kanpar-e, lapen Rasinja ta kanpar-e. Amatsi kanpar-e pet, lapen nelak nelitum athan pon nangji pusi dak Lunse Sarpo athan pu dak do. Lasi Lunse Sarpo ta akanpar-e lapen bi aphu ta kachingtu ta kanpar-e. Lasi amur akan mesen lapen lasi karkli asai dengdet pen aphi nelitum lama ingthur ponlo, lama ingthurdet pen aphi nelitum chikimo pu angdeng along abang ke beng kidit pon angdeng nelitum asai angdeng nelitum pichun pon. Tangte pini la Karbi Honghari amei lake Karbi Anglong, all Karbi Anglong tong lapu kapido pon ma mate lapu East. Pini abang ke nelitum ke East Karbi Anglong lapen pu West Karbi Anglong, mate pu Niyang Karbi Anglong la chingrumpet si pini nelitum labangso ingdeng 18 Karbi Honghari amahang kethe katalon mate laso foundation day, laso pini nelitum talon pon. Nanglitum jongjung ahin pen bang ko-an abangphu bangphi si pini labangso amei along chetong pon-ik pon? Nelitum kachesik pon ateng pulote TDP pen nelitum dak Tirikam ahin pen chingvai ponlo. Irui irui ni aphrang pen 400 pen 300, mate 300 pen 400 an abang ke chetong nangji pusi nelitum chesik chedang pon. Thabi seme pini abang nelitum ladak pini boha kechak Tirikam ahin pen kachini pon ateng pulote pini la-an avedet tahai. Seta 200 abadan ke chetongji pusi neli chesik pon athe pini ladak nelitum Jengkha Hiti pina kamasi Jengkha Hiti kedun atum lahai asai amu dokok pusi nelitum la 200 ra abat chet an abang ke chetong ponji ma pusi nelitum armung lakha pon. Arlong Sibat along, Pathu along, Klam along, nelitum pini Karbi Honghari amei amahang kethek katalon arni lo, lasi laso katalon along nelitum Karbi Honghari amei lapen laso aro arim abang ke Karbi Honghari so-arlo amei puta do, lasi nelitum so-arlo pen pusitame ladak nangkachetongdun penang an do, lasi la nelitum abang ta non ephrang so-arlo atum abang kemang abang ke lalo je, nelitum Karbi Honghari atum non ephrang koson ma keklem kedamji, koson ma chepangthir ponji lahei alam abang sitame nelitum longri amei tangho aro angkang amei lahei sitame keseng do. Nelitum mane rong alongri aro amei keseng along tame nelitum kacheperai lahei ason nelitum chethan ponlong. Lasi Lakha 25 Nilip MAC constituency, Silonijan Eastern Range kaparlo Tokolangso Forest Sub Beat Officer Sarthe Tisso inut lapen ke master roll asai keklem inut do. Labang hini vetsi labangso asai hem along sai cheklem pon nanglo. Beat Officer si chowkidar asai anta cheklem pon thu nangkoklo. Lapen ke dak Tokolangso ke Wildlife Sanctuary lapen ke labangso asai hem ke Animal Corridor ingnar kachelat ver adunglo. Seta ninut vetvet si kedo nanglo pusi Beat Officer Sarthe Tisso pen ningri pon. Tokolangso ke Golaghat District Murphulani pen Gorompani pen chekoi notlo. Lasi labangso asai hem along staff kenangsotlo. Lasi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Forest EM atum KAAC team Karbi Anglong atum nangmathatha pusi Beat Officer Sarthe Tisso pen chiningri pon. Sung dolang ma? Non abang ke lang aphrang kesunglo, seta non ke jaikelo neli methang masi ring ta chihutlo, seta po boundary ta neli longlo. Non abang ke me current pene seta non abang ke longbomlang, dobomlang, seta current a-bill seta neli chibibomlo, chipidunbomlo. Lasi neli non masi lahai abang abang ke non ke lang chusok seta emethang lang dak ring chusok longlo. Si me seta dolo. Machu nelitum abang kesung ke lahai staff kave ajoine pensi neli ke kesung. Pini abirta pen si kangton pon-iklo, kardom.